Twongeye kubaha ikaze, tubaha mwaramutse namwiriwe, twongera tubasaba ko mwosubira kandi kuja ku mbuga zacu za Manake Burundi TV, mukaja kuri Facebook, mukaja no kuri YouTube, mbere n'ahandi, kugira ngo mushobore kumenya mbega Manake Burundi bari mu biki, bariko bakora ibiki, bipfuza iki, niyihe ntumbero bafise muri kino gihugu c'u Burundi, cangwa niyihe ntumbero bafise ku munyamwuga mvabwenge. Tutavyirengagije, turabizi ko intumbero nyamukuru ya Manake Burundi ni icivugo "Munyamwuga, tungwa n'ingabire yawe". Ntibicaye rero uno munsi ku biro vya Manake Burundi, umwubaha mukuru ariwe DG Ingénieur Libeni Yukuri yakiriye umukinyi w'amareresi yamamaye cyane muri kino gihugu cyacu cy'u Burundi. Nawe ni umwe mu bagize mu banywanyi cyangwa mu bahurikiye muri ico kigo ca Manake Burundi. Nawe si uwundi, ni Abel Nduwayo musanzwe mumenyereye, muramuzi. Abatamuzi ngira muca muboneraho n'amahirwe yo kumenya mbe Abel Nduwayo ninde. Reka tumuhe ikaze amanza baramutse, hanyuma inyuma yaho ca tuduga ku ijambo nyamukuru ritumye aja imbere ya kamera ya Manake Burundi TV cyangwa ku mbuga za Manake Burundi TV. Turabahaye ikaze mwubahwa kugira ngo muramutse abacu. Murakoze cyane kumpa ikaze. Ama ntabatanzi, abariko bararaba ikiganiro bose bamenye, urumva bose baranzi. Hama ku mazina ni Abel Nduwayo, Burundi film song comedian, aka Ndanini, kuko uno munsi yabaye nini. Turabikora, si ivyo kwiyugara, turabanyamyuga. Ushobora kubaza ati mbega uno musi yo kumenga barahinduye, ntibahora bavuga nka kuriya. Mumenye turi kumwe n'umukomedi, si uko none ga mutama w'amateka? Nuko nuko. Kari igihe mwaza mugishika hano navuze ati kaze mugabo w'amateka. Nza numva muri namuye neza na neza ati kubera ko mbwiye ko ndi umugabo w'amateka, mbe hajya mwakiye munsubiza gute, eh? Musanzwe jewe vraiment wansuzuguye kuyita umugabo w'amateka, kandi jewe mfise umugore n'abana. Wari kuvuga nyine umugabo w'umugore mwiza cyane, nawe ucunyita umugabo w'amateka. By'ukuri je sinarongoye amateka, je narongoye umugore, kandi hakoze kurongora nurongora amateka wuhari. Noneho n'umugore bivuma ndongora we, je amateka ntawe nzi, sindi umugabo w'amateka. Uti rero duhinyanyuye hako nari kuvuga ko ari umugabo w'amateka, epfuma avuga ati eh. Ushatse uvuga nyine umugabo wiwawe. Ni komedi, mwavyumvise. Uvuze ati mugabo wanje ugira ko kugwa nawe ubona kweri ntari ico mbaye. Urabona n'ingene naje nigize jeune, raba ndarenze imizika nguma ngenda ari pum pum pum. Urumva rero ifu muvuga ati karibu cane mugabo wanje, ukumva ko ndavyanga. Ah, ndabashimiye cyane ko mwari muvyemeye, ariko nanje bari kubaca bimbaza ati we ti mugabo w'abandi, déjà nanje bari w'abandi, ego. Ikiganiro ndakubwira. Turabashimiye cyane Abeli Nduwayo. Reka no turacyabandanya. Ndabashimiye cyane ko mwari munampaye n'ako kanya yuko noronka n'ikibanza. Niho tugitangura. Ego, turaba comédien, turaba artiste, dukora vya bindi vyose bituma imyuga mvabwenge igenda neza. Naka ngira muca mukumva ko nako nyene kari gakenewe. Rero reka tuduge ku kiyago nyezina. Twari twababwiye yuko Manake Burundi iguma yakira abana bariya. We munyamwuga, nimba ukiraho utaraza ku biro vya Manake Burundi, umenye ko abandi baragusize, nuwaguma hiyo uzisanga uri wenyene. Rero Abel Nduwayo yari yahigereye aho yahuye n'umwubahwa cyane DG wa Manake Burundi. None reka tubahe ikaze Abel Nduwayo, mutubwire mwashoboye kuyaga iki na n'umwubahwa, ni iki cabaryoheye. Ego, muce muduga ku ijambo kugira ngo tuvyakire. Twayaze neza, ariko twayagiye mu kanwa ababu, ntabyo nzana ngaha, uretse ko ikintu nobwira abantu ni uko Manake ari novuga mbe ni société, ni ikigo mu Gifaransa ni ngwiki, ni giki, ikigo ni gikampani, ni icyo mwamenya nuko Manake ari ikigo, ari ikikampani, ni association bari hamwe, abantu bari société. Muri wa mugambi wa leta yuko abantu boja hamwe, abajene bakegeranya bimwe n'ibindi mu mpano baba basangiye kugira ngo bashobore gushikirwa n'iterambere nyaryo, kugira ngo umunwa wose uronke icyo ufungura n'umufuko nawe uronke ifaranga. Rero Manake nayo yabishize mu ngiro mu kwegeranya abanyamyuga bose mvabwenge bo mu gihugu mu ntumbero yo gushira mu ngiro ico cifuzo ca nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi. Wow. Ah, je gusa ikintu nobwira abantu nuko umuntu ataraza muri Manake. Sinovuga ngo yaracerewe, kuko imiryango iracuguruye. Mvuze ko yacerewe, noba ndamubwiye ko imiryango twugaye. Iracuguruye, muhawe ikaze. Harya iyo abantu bari hamwe bungurana ubwenge, bungurana ivyiyumviro. Ikintu ca mbere nuko ugeze ngaha ku biro vya Manake uzumviriza imigambi ya Manake. Nico gituma wambajije ngo ndabivuge, ndavuga ati nava ndabivuga kutariko uza ngaho ukegera mutama hariya Albert, akagusigurira Manake Burundi, akubwira imigambi ifise, kandi azi kutazogaya, kuko na jewe sinagaye. Yoba ndahagaye je none urazi je ngene ncavura nabi jewe, urazi je nashavuye. None hari abashobora neza. Jewe yoba nabigaye wari kubumbona naka kamikoro kawe nako wari kunzana imbere. Je rero nashimye namwe karebe muri Manake Burundi, kubera ko hari ni ikigo gihurikiyemwo abantu bose mvabwenge. Wewe uvuza ingoma, wewe uririmba, wewe ukina sinema, ukina théâtre, wewe ucapa, nubwo utarancapa navyo uranamenya no gucapa, ko nuranacapa usanga je isura yanje igoye gucapa. Wewe ucapa, wewe ugira iki, ibintu vyose, mwese muri rusanga ibikorwa mvabwenge, munyaruke. Hama nituja hamwe, ndabizi iyo ibigiye inama bigira Imana. Nituba turi hamwe, nta kibazo tutazogera ku ihangiro, ku iterambere, kugira ngo nabo abapirateri birirwa badukorera ko badutwara ibikorwa byacu mvabwenge tubafatire hamwe. Erega mani baratwiba, ndakora sinema nkisohora ubwo nyene bakaba barayidandaje, je nkarara ubusa, akarara ariye. Mani mwazogira n'impuhwe, mufume muza kungemurira, munzanire basi n'ikiro c'umuceri. Vuga ati je ndamaze kudandaza sinema zawe nk'ibihumbi 50, none nakuyemo ikiro c'umuceri ca bitatu ndakikugemuriye. Ariko barabirya, barabirya, bakabirya, bakanuma. Mani ubusuma buri kwishi, nubwo n'ububandi. Ububandi burya si ukuja kwiba mu isoko gusa. Je ngiye mu Rwanda, nkoze sinema, intwaye amamiliyoni 10, uciye udandaza, urariye, je ntunampayeko, ubu uri umusuma mu bandi. Ariko abo bose ndazi yuko bizogenda neza, tuzobahagurukira. Kumwe na Manake Burundi, ati bizogenda neza, tugiye kubahagurukira. Abel Nduwayo, Manake Burundi iriko irategura ibijanye na lancement officiel. Mbega ku bwanyu nk'umunyamwuga mvabwenge, mushoboye kuvuga uko mwabonye Manake mu ntumbero yo kumenyesha n'abandi, Manake Burundi mwayibonye gute, niki muyitezeko? Manake Burundi, n'ubundi niko ndasigura ibyo tuzofashanya. Manake Burundi nuko nubwo yaje hageze, kuko urumva ko yuguruye ikigo giteza kuzamwa abantu bose. We nimba uri umuririmbyi, uri muri nuze Amicale de Musiciens canke ahandi, muri Manake ntiwimiriwe. Na twebwe turafise donc ikigo kimeze nka kujya kwa Amicale de Musiciens, turiko turugurura citwa Kosinebu. Kosinebu ni kizoba gihurikiyemwo abakinyi ba sinema. Na twebwe ntitubujije kuza ngaha nubwo tuba turi muri Kosinebu. Ni ukuvuga rero ni ikigo novuga kije hageze, kuko ntitwari dufise ikigo gihuriramwo abantu muri rusangi bose hamwe b'ibikorwa mvabwenge, ahubwo twahora tugira umwe wese utwiwe hariya, uwundi utwiwe hariya, uwundi utwiwe hariya. Rero reka aba atubayoboke, tugire muri rusangi, kandi ndabizi na leta izodushigikira, kuko burya leta ntiyanka gufasha, ahubwo yanka gufasha imbobo. Imbobo baraziyora bakazijana kuzifunga. Muri hamwe muri en désordre, nta mpamvu mutaniye n'imbobo imbere ya leta. Bavuga ati mani wewe urinde uza kuvuga ngo jingo nkina sinema. Sinema uri he? Burya nasanze ibintu by'igihugu byose n'amategeko, bakina ahantu vyanditse itegeko, userukirwa he? Hari abantu benshi urakina sinema, na je ndimo, ndi fake. Ugakina sinema ugasanga ntibijanye no kuyandikisha muri OPD, ugaca ugenda uvuga ngo je mfise amasinema menshi mani, ngo ndarenze. Urayafise, ariko si gwawe, kuko ntahari. Kugira gire mu by'igihugu bakunda amategeko. Ikintu canditse mu mategeko kiri muri OPDA, banditse ko izina rya Bernd Wayo n'ibiki, ni ukuvuga aho urafise uburenganzira bwo kuba ufata uwo wese mu gutabijanye ngo uvyandikishe. Ni birefu. Rero twige gukorana n'amategeko. Je nibaza yuko Manake izodufasha, kuko uyu Robert avuye kuvyiga hanze, yize ama université, akurikirana ivyo bintu. Nibaza ko azoducira gace, akatwereka uburyo ahandi babikora biciye mu mategeko, ku buryo nka twebwe, jewe ndaza nkaba mfise iyo mpano yo gukina n'ibiki, kwandika sinema n'ibiki, ariko ibijanye n'amategeko navyo biza kurengera vya bikorwa nkora, nkasanga ayo mategeko ntayo nzi. Kubw'ivyo rero nibaza ko twegeranye n'uyu mwubahwa azobidufasha, ivyo yize abidufashe kugira biduteze imbere nk'Abarundi bafise ibikorwa mvabwenge. Tumwiteze ko vyinshi, kuko aracaza, umutwe uracuzuye, nturanaremuruka, uracuza ivyo yize. Ni ukuri ko Imana, je ndamwiteze ko vyinshi. Kumara imyaka 8 uri hanze uri kuriga ibintu, ahubwo azobiduha nk'imyaka 100, Imana imeye kuramba gusa. Ni akahe kajambo mwaraherahereza ko kuri Manake Burundi? Sinzi ko coba ari icyifuzo, sinzi ko koba ari ugushima, ico kintu mwumva kidudubiza ku mutima ariko mwerekeza kuri Manake Burundi, nico tubahaye ikaze kugira ngo mugishikirize. Kidudubiza no kubashimira. Je nagumye ndabashimira kandi nabivuze kenshi. Ndabashimiye, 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 ndabashimiye Manake Burundi. None ibindi norenzaho n'ibi? Okay, reka tubashimire cyane, ariko turashaka Hari ikindi nibagiye kurenza kubera umumbaza ntimwanzimanye. Je sha gumumbaza Manake rero mwatwakire neza, muduha intebe n'ivyo kurya n'ivyo kunywa. Yes, muri Manake Burundi si kuvuga ko badatanga ivyo kurya n'intebe, n'amazi barayatanga, ariko twibuke yuko ni umunyamwuga mvabwenge tungwa n'ingabire yawe. Rero ukaba ufise niyo ngabire yo gutanga amazi, yo gutanga n'intebe, urahawe ikaze muri Manake Burundi. Reka tubashimire cyane. Ni Manake Burundi tungwa n'ingabire yawe. Harimwo comédie, harimwo gucapa, harimwo gutamba, harimwo gufuma, harimwo bya bindi byose ngira murabizi, no kwakira ingenzi navyo nyene birimwo. Turabashimiye cyane mwese muriko muradukurikirana, ariko sinorangiza ntababwiye ngo musubire kandi ku rubuga rwacu rwa Burundi, rwa Manake Burundi TV, kugira ngo ufyende kuri j'aime. Hama nurangiza gusonda kuri j'aime, uca uja muri commentaire, wandike ijambo rimwe uko uvyumva, uko wabibonye cyangwa uko uvyifuza. Uhejeje aho, uca uja ku kamenyetso kagaragaza ko ugomba gupartaja, usangize iyi nkuru n'abandi. Ni mu ntumbero yo kugira ngo Manake Burundi ishikire na wa wundi ari hariya, kugira ngo nawe nyene ashobore gutungwa n'ingabire yiwe. Turabashimiye cyane. Kuva kera narinda Abarundi barabahinga, barihangira imirimo biciye mu myuga mvabwenge itandukanye, bikababeshaho. Hari abajisha n'ababumba, hari abubaka n'abashushanya, hari abacura, ababaza n'abakoma impuzu, hari abavuza imiti kama n'abapfumura, hari abacuraranga n'abanyakaranga. Umwuga wose witirirwa benewo, ntawiyadukiza. Wifuza kumenya umwuga yarabisaba aciye ku bicocoro bakamwigisha. Amaze kumenya umwuga yaratanga ikimasa bakamwatira.